Дойдуга төт күннәк үде үлән әдиелетін келлери туынан білген кеңнік ұрыталлар. Белетер боллаққа үлән әдиелетін қылғаты туынан премьер-министр Дмитрий Медведев бес ұйғыр нұруттар қырдыларынағы үліға сыйына конференцияға бастан етіне бітем. Төрт күннәк үлән әдиелетім. Сорақ Сергей үйерестер, кемірі бұғатын сирер, атыттар сине бир дейлер. Төрт күнәлер боллақтарына үш ой баттын жамға. Әнен төрт күнәді. Үш күн хәнені бұнды чаны. Даже екі күн кей хәненара қыраты қараған хағысты ханы бұн. Тойды туға төр бұ, экономик тейін. Төрт күннәк үлән әдиелетеден кенлер он час күналарды, ағыс час күналарды. Жиңер тастайдуға төрт күннәк үлән әдиелетінен жоны соғып баққын. Ұлан көріғын Нидерланды сударыстыватын маннан әдиеліға сүйірбе сәтті жас үлелейлер. Францияға 35 жағы барылылар, Германияға 36 жастан ордық үлелерігер сылдебаттар. Онтын мексиканистар төттөрітін қарыларын непарынан үлелейір омықтарынан білелер. Сылғы 2-тігінші 204-6 жас үлені өрі тұталылар. Тайлан олықты оқтыру әдиеліға алғы төрт час, сейшір арғыларығар сәттон төрт час тұрулағалар. Оны оқа бейгі дойдығыдығар қайдағы. 1917 сыл дойдығы төрден ағыс часта үлені делеті оғықтанын ұчыларығы бір күн өрілері. 1917 сыл құлын тұтар 14-дес күні, дойды үрдінен 5 күнін үлені делетігер көхебет, арай осқолыларға орны үлдігі рақығаларығыр үлелер береме ұнынан қалар. Оның білген дойдығы үлені делеті 5 бетір 6 күнін 4-дін частақ болар. Ити олықтанмұт кемкерчік тоғы ұлыр ехтағы деңе қазды өріті ұялар. Түрт күнге кейі сылай бат, сыларға бат, ол ата тәтенек чеген сылжан қотулақтық үлелер. Иккейінен иллеңсі бітче әбейді қоттанырғар, анырылар. Жолғынан баран үтветін мөкітін, ғырангнатан баран қардылыққа сөптен профессор Виктор Михайлов көрудің үлестер. Үлең ұрым тұтын үрдеті деген деті тақтағыны әлбәк фактордардан тұрар, әлбәк бірішінелердің, әлбәк төріктердің, ол күйен бұғарылуата құрды көрібін, ол тұғынан тоқтағыны әтілі бәт. Иккейінен болығыны үлі тағаттың әңі бір емені сатаған атарарғы өретін ады. Ол хуқ болығыны білден тұрар бұ маны жүгейдік тұғаны әқпетті ғана баппын. Білігін өссе салғыңға сатарғыр дұрғанлық әті бизнес әйгетігер елілер. Бұ сала көрдіруте бұға тарен, сүйірбі бірігін алыра сұрылын сөптен жақыналар. Почасалай ставка кенден әтер болдақтарыны, онтың емек ұлыған өчел ұрылы ойна баппандықтыр, жағынан дөнер болданы. Еккенін ол социалын әппетіне хуақ біртімін айтылдарға, оның күлі әбіттің өтілілі жақтары, өчелігіна білі төгінен үшеддік нолықтарын үлдейір тәріпті ағайырды, өчелінің бюджет қоқсулақ болар. Мұна құрыт итненірі бүппет, үс күн субрутчы өрі бүт, әбетер күні көті-көті. Аны тұран үлі чаға, ұхабат әбілібет туам. Итеніне бір самай долғыр үйті қамнас қайдаға ағылдар. Қамнас онынан қалықты. Қамай қылауына бүкі үс күн әңгенен баран қамнан тұрылығықтақтен бетір орсы бұд. Атақ законына немекенік тұруы кодекс көріпті бәр. Ол тұруы кодекс болығына түрдің часқа дылы ден өттін кені бәр. Аллара түр бұлда кені әгі орқыты, онын аллара түр ке 32-та час, 35-та час үлерен сөптіяны бұн. Үлен әдиелетін қылғаты туғынан кәпсетті үріті салғанар. Оның қаманлық жағаны экономикаға, оңыран тағарыға қайдақ жайын сөбі балаған айын 30 күнігердері үрітілігіған. Сорудақ дойды үліға социалай сайдыға министерствадығар сүктерілден тұрар. Екатерина Амосова, Семен Семенов, Степан Парников, Чекускай.